Сағамғы наа технологиялар чуртасха табырах кирілчеткен туста Александр Пахтаевке информатика уроктарын апарар прай оңдайлар пар тіп сағынылча. Аның ол хоза специальнозы полча. Че тоғынча ол ӧӧн специальнозы хоостыра, пасталығ класстар ӱгретчізі полып. Асхыс аймаандағы Ӱс Чул аалда тӧреен-ӧскен паза андох школа тоосхан ол Пирік Чул аалдағы школазар ирткен чылда килген. Ағаа ікінҷі класстағы оолах-хызыҷахтар пирілгеннер. Амды олар ӱзінҷі класста ӱгрен парчалар. Кӱстенгем, хайди полза, чтобы палалар минің чооғым, вот, искеннер, а пістің же ФГОС пар, наа методика. Кӱстенчем ол наа методиканың хоостыра палаларны урокта даа айғазарға наа методика хоостыра. Сидік, ну, полтыр ол пас. Ну, ағыриннаң уже піс, получается, уже ол методиканың тоғынчабыс, ол ФГОС-тың. Ам ещё курстар, надо, курстар ещё минің алнымда. Ол курстар иртсем, сағынчам, мағаа полыс пирер, ещё анаң андар ол методиканы класста применять. Пу ох программа хоостыра Александр Пахтаевтің олғаннары аймах олимпиадаларда араласчалар. Паза ӱгренҷілернің тоғыстары Ағбанзар республика синіндегі марығларға ызылчалар. Оларға пастап ла чапсых полған кічіг класста ир кізі ӱгретчіні кӧрерге. Амды тізең, піс оларнаң иптіг ле тоғын парчабыс, тіпче чиит специалист. Александр Остапович ідӧк позы аймах конференцияларда араласча. 2 чыл аразына ол Таштыпсар республикадағы ӱгретчілер чыылиина чӧр килген, анаң Ағбанда ирткен конференцияда алғым чоох тутхан. Пасха школазар килзем или пасха учительлерге тоғассам, чоохтазам, что мин начальный класста парчам, Ағбанда полғам, Таштыпта полғам, чоохтасам олардаң, анда олар киртінминчелер, что мин начальный класстарға парчам. Тіпчелер, хайди тіпчелер, хазахтар, редкость тіпчелер. Чиит ӱгретчілерні піди аймах чирлерзер хығырчатхан уғаа чахсы. Піске анзы опыт алынарға полысча. Аннаңар иртірілчеткен марығ, конференцияларда прай аралазарға кӱстенчем, тіпче Александр Пахтаев. Чоохтирға кирек, Хакасияда сағам пасталығ класстарны ӱгретчеткен ӱс ле ирен. Прайзы олар Николай Катановтың адынаң Хакас хазна университедінде пір группада ӱгренгеннер. Амды ӱзӧлең ох Асхыс аймаандағы школаларда істен парчалар. Он, получается, тоже переводится.